Hello everyone, once again I'm Nansop Kamala channel ka welcome kuri ase. Aji through this video ekta informative video especially for SBI account holders khan karne upload kuri ase. Ajikali mohan sob nija ghor pra nija bank account to update te rakhi. Etu tu hoile through internet banking pra pari ase. So nija account update rakhi bole bishi internet banking apps ase. Hoile bi SBI account holders khan karne ekdam convenient aro trusted app tu YONO SBI ase. Etia apna account te YONO SBI internet banking tu link kuri kena ase. Hoile bi apna pra nija username aro login password tu pahuri dise. Tu hoile nija username tu kinika recover kuribo aro nija login password tu kinika reset kuribo. Through this video apnan sob ke share kuri dibole mon ase. Etu tu hoile nija mobile pra nija ghor te bohi kena etu problem tu mohan fix kuri dibo paribo. So kiman jun etu problem face kuri ase, etu video ke sabi aro apna problem tu within just few minutes fix kuri dibole etu video dekhai ase. Aro ekta request tu etu video ke last tak sabole apnan sob ke janai di ase. First te mohan janibo kinika mohan laga username pahuri ja tu mohan recover kuribo. Second step te kinika nija login password tu reset kuribo. Etia mohan sob step by step video ke sai jabo. So etia koa nisna mohan first step te nija username tu kina recover kuribo etu mohan sai jabo. Mohan Google te jabo, Google te jai kena mohan search bar te mohan just write SBI online kurina likhibi. Likha piche te search kuribi. Search kurise koile mohan ke eneka interface ekta ahi jabo. Eneka yate dikhi na ase State Bank of India, tate click kuribi. Tate click kurise koile toh mohan ke notun interface eneka ahi jabo. Tate yate login dikhi ase, login ke dababi. Login ke dabaise koile toh continue to login ekta ahibo. Tate opor te dikhi ase continue login ke dababi, dabaise koile eneka interface ahibo. To yate mohan forgot login password dikhi kena ase. To mohan tate dababo lage. Tate dabaise koile toh mohan ke eneka notun interface ekta ahi jabo. Yate forgot login password ase. Hoile bi mohan first username toh recover kuribo lage. To tate niche arrow ke dababi. Dabai kena mohan etia forgot username ke dababi. Click kuribi. Click kura piche te next kuri dibi. Next kurise koile toh mohan ke eneka notun interface ekta ahibo. Yate first step te mohan CIF number, nija account laga CIF number dhalibi. Second te country choose kuribi. Third te mohan laga mobile registered account te registered kura mobile number dhalibi. Fourth te mohan yate captcha dina ase, etu dhali kena mohan submit kuribo. Mohan submit kurise koile toh eneka notun interface ekta ahibo. Yate mohan niju mobile te ekta text message ahibo, etu tu OTP ase. Etu OTP loi kena mohan tate bar te dhali kena mohan confirm kuribo lage. Confirm kuribi. Confirm kurise koile toh etia toh mohan nija username harai ja toh pahuri ja toh mohan etia yate arrow ke dekhai ase, etu nisna mohan recover kuribo. Etia second step te mohan janibo kinika mohan niju login password tu reset kuribo. Etu pra all the viewers, I request etu video ke full tak nasa agire morom pra moi la channel ke subscribe kura nai koile morom pra subscribe kuribi. Moi etu nisna informative video khan share kuri thakibole ase. Etu karne etu ke update rakhibole morom pra moi la video ke subscribe kuribole janai di ase. Etia mohan second step te sai jabo, mohan nija login password tu kinaka reset kuribo. Same process jabi, Google te jai kena SBI online likhibi. Likha piche tate State Bank of India dikhi ase, tate click kuribi. Etu click kura piche te same age nisnai login te jabo. Login te jaise koile toh enaka mohan ke interface ekta ahibo. Age nisna forgot login password te dababi. Etia mohan password change kuribole ase etu karne tate likhi kena ase. Etia next te dababi. Next te dabaise koile mohan ke enaka interface ekta ahibo. Yate username number 1 te age te mohan pai ja recover kura username dhalibi. Second te niju account number dhalibi. Third te country choose kuribi. Fourth te registered mobile number dibi. Te date of birth dibi. Fifth te captcha dhali kena moikhan submit kuribo. Etia submit kurise koile toh moikhan ke notun interface enaka ekta ahibo. Etia bi moikhan ke through text message moikhan ke OTP ekta ahibo. Etu OTP tu moikhan likhi kena etu confirm kuri dibo lage. Confirm kurise koile moikhan ke aro notun interface ekta ahi jabo. Etia yate moikhan three option ase. Using ATM card details, number 2 te using profile password, number 3 te reset your login password with branch activation enaka ase. To number 1 ke click kuribi, using ATM card details ke click kuri kena niche te moikhan submit kuri dibo. Enaka submit kuri dise koile etia aro nichu lage account number aro apna la naam etu khan ahi jabo. To apna account tinta charta ase koile enaka dekhabo, ekta ase koile ekta dekhabo. To account nichu card number select kuribi, ATM card la. To yat etu piche te confirm kuribi. Confirm kura piche te alop yate moikhan card details khan dhalibo lage. Expiry date moikhan first date dibo, month year dibo. Etu piche te nichu naam toh ahi jabo. Etu piche te third te nichu la pin code, ATM pin code dibi. Etu piche te captcha dhalibi aro proceed ke dababi. Proceed te daba piche te alop rukhibi, alop rukha piche te etia apna ke nichu password reset kuribole ekta option ahi jabo. Yate dikhi kena ase, number 1 te enter new login password, nichu login password create kuribi. Second te etu same password confirm kuri kena etia aro submit kuri dibo. Submit kuri dia piche te etia toh apna la YONO SBI toh moikhan YONO SBI apps te jai kena etia nijo username paise aro password bi reset kurise. To etu loi kena moikhan YONO SBI ke moikhan etia toh age te toh login kuribo para nai, etia toh moikhan login kuribo pare. Etia nisna yate sabi, "Your login password has been reset successfully." Etia toh YONO SBI apps te jai na moikhan etia toh login kuribo pare. So eneka friends, moikhan nijo username toh moikhan YONO SBI account laga internet banking la nija username pahuri jaise koile moikhan eneka recover kuribo. Aro nija login password pahuri jaise, nohole harai jaise koile bi moikhan reset kuribole paribo koina apna khan sob ke etu video share kuri di ase. Thank you for watching my video and see you all on my next video.